Alu apa? Alu, alu. Halo, kita nasi alu. Halo. Halo. Siapa di sana? Siapa di situ? Saya. Saya. I Ketut ya. Oh, ini Ketut. Iya. Ketut siapa? Nama saya. Ya. Nama saya lama apa baru? Oh, berisi nama lama baru? Iya. Oh, namamu yang lama siapa? Nama saya lama. Ya. Oh, sudah rusak ya. Kakén jelema? Dija cing ajang adan rusak adan cing, ha? Lah, alih kén bubuk pidan. Jangan sing makaput adané tuh berusak sama bubuk kan. Namamu yang baru siapa? Oh, nama saya yang baru. Ya. Belum selesai ya. Béh, dueg ci makata ngajak panak nang batu, béh. Belum selesai. Dija cai ngaé adan, Jén? Tiang adan tiang I Ketut. Oh, saudara I Ketut. Ketut. Apa? Ketut penisilin. Béh, Ketut penisilin. Ketut penisilin? Ya. Oh, saudaramu siapa? Ini nyama saya. Nyama saudara? Oh, saudara. Ya. Ada. Ada siapa? I Wayan ya. Wayan siapa? I Wayan Belasem. Ah. Sekalian dagang ubah ada nyama adan ci, ha? Niki sira niki? Oh, ini adalah tuanku aja. Oh, tuanku. Ya. Mau medal ya? Mau medal gado-gado nganti cang atur, ya? Kori Déwa pacang medal, kéto naké lebeng boya, matah boya. Cokor I Déwa jagi medal, Ratu Betara. Ah, Cokor I Déwa, si Cokor I Déwa, cara petok. Dia cara ngomong batung salah, omong pujung apa apa gitu, cang bebas omong gitu. Ah, Ratu, pidan di ngatian nak kénten. Nah, aturang banten nika mangku uli di blingbing. Man kéngkén di ngaci. Iya, nggak Ratu Betara. Yang sayang keliling Cokor I Déwa, yang ngaturin bebiu kuku. Ah, sing jadok kéto. Wah, jangan orang kita, Jé. Atur, Agung. Agung Gedé. Oh. Cokor I Déwa kal medal. Medal? Nggih, medal ampun. Di depan kita medal. Sapunapi? Atur barisan. Anti panran makejang atur pangrapi. Wah, dadah abang, dadah abang. Nah. Bos, siap. Pang maciri anaké, nak kéto mara ia. Maju jalan, gerak. Nah, kenceng. Tuah, tuah, tuah. Satu, dua, tuah, tuah, kéngkén komandan baris. Bener nak nyemunjuk-munjuk na tawangnya. Satu, dua, satu, dua, kéto. Tuah, tuah, korang ci. Ratu. Sampun, Ratu. Tria ceta maka araka anga. Rarisang Ratu Déwa Agung. Lan paksidak melok menika gati. Mana? Wacanan Ida Déwa Agung. Kretak nyana tengeran niya tanur ing guna lireng kalih ing kangkung maring garwa yayi tan kene. Aratu. Bagi kapunika coba. Oh, dia. Nah, Aratu. Isuaran bakti sami kanggen pariagem Déwa Agung. Ah, to munyin kedis celpuk to. Ah, to celpuk menengah to. Méméh, to celpuk inané to. Ah, munyin celpuk. Yén gedé inané. Ané munyi petang-petang. Oh, ya apa krana anak kedis munyi petang? Nak ngatara-ngatara nak ngidam. Bé. Nah, yén to cenik kéto? Nak ngidam cenik. Bé. Oh, yén gedé kéto? Nak ngidam gedé. Oh, yén gedé munyiné gedé idamné. Bé. Né I Kartala ngelah gén nasi uri kedis. Lurusang, Déwa Agung. Sinamian ri kandang merah. Taurin ban munyin merah. Oh. Masarantaban kedis merak mamunyi cica, cica, cica. Ah, to kedis bo cica. Kukur, kukur. To kedis kukur, kedis sing onyong nganutin adan, nganutin munyi to. Gak, gak, yén gak, gak, kéto kedis guak, kénkén munyiné kéto goban kedisé. Sikep, sikep. Ah, to gén lén, lén. Pangrang iku satawana amung. Amung keker. Wiakti ora. Kongkang moneo agentora. Dongkang. Munyin katrak. Katrak. Meriah. Sepisan siap, sepisan ngongkek. Cara anak main musik, yén rasayang ket, ket, kot, ket, ket, kot, ket, ket, kot, ket, ket, main. Aduh. Sinamian rika pasti geneng, ae, ae. Ayo! Sang Prabu Sriwakana. Ah, durusang, durusang. Dwago. Maya sana jara puradi pagereng. Luwih raya katon. Oh, Ratu, ritatkalaning Cokor I Déwa medal kadi mangkin, Ratu. Sami napak panjaké, Ratu Déwagung. Aradyan Patih Kalacika. Ah, sisi pati bau dandong mabak karing bencina, Ratu. Waduh, mangkin. Iriki maring Batarana Nirsana, nyantos pamedalan Cokor I Déwa Déwagung. Ayah Bhagawan Sri Sukarma. Ah, rauhing Bhagawan Tumakabeh nyungsung. Kang rindu bina brahmana sadara. Om. Oh, pakewanten Cokor I Déwa sami, brahmanan Cokor I Déwa sami tangkil nimbangin bebaosan iriki ring bencina atu. Ayo, ayo terus lampah kelang. Ayo, ayo, ayo. Aduh. Ayo, oi. Hei. Ayo. Terus madang. Aneh para jati. Diketon Dwagung cingsap kén awak makerjang, makerjing, Yil. Heh? Woi. Saking jelema-jelema. Nah. Iya. Cang suba medal sang pragatian aja, cang banci bungut nganggan. Makejang. Ki nyaman dia anak bebali, Ida Dwagung medal. Ada sedeng amah ditu Sunan Agung, ah. Petang suba balih kebeli sedekan mara bakal. Beres Ida Dwagung medal jog saup tangkilin, ah. Matur ci damang anteken jelema damang. Mana nangkil mau? Nah. Atur anake bunguté gelah sekala medal. Orang bungut. Jelema sing kapok-kapok tuman ore. Sing tuman-tuman kapok. Ah. Yes. Iya. Bungut dia turang. Matur nah, cai. Nggih. Ya, jangan mengenal, jelema. Badah bin pelin ya. Menah, cai awak mabat, mabat, kan? Matur. Mau nak beli matur? Nah, cai. Beli. Putu. Tiang. Atur apa bungut kenyang? Atur bungut kenyang, tiang bungut kenyang. Tiang wantah siki yén atur titiang, kenyang napi anggén titiang nunas. Ni jelema sing ngerti apa? Matur, cai. Atur. Aturang kénjang bunguté, tunas kénjang, pelapahin pang da masem nu mani kéto nah. Nah, cai ja matur mapa to. Kadén ci jukut maroro ba bungut nyaman ci, Jun. Tutur kénjang, aturang to, mbok mulih kénjang. Aturang gending awaké matur, Mai. Nah, magending, jani magending. Cai té. Beli, yén ada bakal nangkil beli gén malu, yén ada kal pica lungsuran, sing tau beli ci suba melelosang. To ada jelema kéto. Nduk Ratu Sri Narapati. Nah, né mara kanggo. Kéwala suba nyak magending ngrijil jeg demen atin cang ningalang. Anak kemulanipun bangkit. Pira kuéh ikanang siti pati bawadana tan pepada. Nah, sing ja ada matuhin saja to. Lesu Sri Sang Narapati angamong praja. Nah, luih dahat susila Sang Bupati ngamelang jagat. Aduh! Ratu Déwagung. Mawinan tu Cokor I Déwa tu, medal tu, semeng tu, napi wénten tu, wacanayang tu? Makejang. Cang ci janji tu, apa kadén ci cang tu, tu kadén ci? Anak bakti sing pang ratu, pang da makutang. Bos lebihan. Napi wénten tu, wacana tu, yan bilih kangkat tu, wacanayang tu, mangda tiang uning tu, ring pawacanan tu, Cokor I Déwa. Eh, bucang baal kéto. Eh, wijil kirikang awak ci makejang tu, tu, tu. Né jelema ketagihan mapilegan baong ci kén Déwagung. Aratu. Titiang nawegang ring Cokor I Déwa. Mamit tenggeng rena sinampura. Ariwang atur pareken Cokor I Déwa adin titiang I Kartala jelema nyem lalah Déwagung. Nah, né mara kanggo, I Kartala jelema nyem, né mara saé kang men bedik. Aratu tiang nak nyem nika nyaman tiang anget, Ratu. Dadi bang peta, klieng. Inggih. Mangkin titiang nunasang mawinan Cokor I Déwa medal. Iriki ring bencingah kairing antuk titiang malih baudana sareng sami Déwagung. Punika kadurus. Wancanayang Déwagung. Sang Prabu Kidang Aneka. Nah, natan madua ling nare-nare kikang watuwa. Boya tios pawancanan Cokor I Déwa. Aring parekan sami, aring patih gumatih sami. Dingeh ci, dingeh ci, Tut, dingeh ci, Tut. Kunto wijil, ada satuan gelahé jani, tu kita Ida Déwagung. Bener. Titiang boya tios parekan Cokor I Déwa sareng kalih Déwagung. Tadi piasa kanan kita. Amun mangkin Cokor I Déwa ngamelang jagaté Ratu Pramaledang ké. Pakayun Cokor I Déwa sané sing ngawinang. Durusang. Arema Taradesa Mayunga. Ini kita wungkon jagat Utara Désa, Cokor I Déwa ngamelang jagaté. Sanja wénten Ratu sané maosang tan rahayu, sami rahajeng, panjak bakti Cokor I Déwa suéca Déwagung. Panjak bakti makejang. Nah, baktin panjak. Oh, saja tut kadi pangandikan Ida, naken timpang. Sama asih bakti ring Narpati. Nah, Makasami nyungsung Rianggan Cokor I Déwa madeg agung Ratu ring jagat Utara. Jagat Jaya Prana Pranaya. Resi jagaté maring éwah layat diri sakti Sang Prabu. Yén arasang beli tut, i maling suba ngancan-ngancan kasiwa, buat kadilakan Ida Déwa Agung. Sing ada lén. Moman Jaya Prana ning rananya. Beneh penampih Ida Déwa Agung nyén minakadi. Mimpin jagaté dini di utara désa. Nah, kasué cén ban Ida Déwa Agung wiakti Ratu. Dadi sesuket gelah Jaya Prana, asal teka gampang gelah ngisi gumi saja. Yakti. Kangin kita gelah banyak sama Kangin. Kangin. Inggih. Kauh. Kauh. Punika ngranayang Ratu kasidian Cokor I Déwa, Déwa Agung. Kala jani ada né sebetang gelah ati, Jim. Inggih, sapunapi? Yang ngrana kéto. Jani Nyoman suba adané menék teruna. Nah, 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 to biin pailah idupé asal menék teruna mesti ngalih som. Nah. Yén jani jelema truna mesti suba nyanan ngalihang somah. Apa buin ia mamarakang di jero? Inggih. Anak. Ila-ila, rabi liu, sing kena apa nyan? Kena sing kéto. Inggih. Ulih neriané morod jiwané. Pang da jiwané kemainan ban indria. Oh. Nika Cokor I Déwa suéca ring kaulané ipun I Nyoman Jaya Prana. Olih pida suba bang gelah ngelemasin I Nyoman apang nyak ia ngalih kurana. Jeg pragat ngorang ibané sing nyak, ngorang awakné né cenik, tuané kangen gelah ati. Aratu, wecanan Cokor I Déwa yakti Ratu. Jani, itlun jani suba ia ngorang nyak. Inggih. Suba ia ngorang nyak, sunden gelah ngeling-ngeling anaké ka peken. Dinané ibi suba ia majalan. Sampun. Kayang jani ia sing tengai, yén kéngkén. Aratu, sampun rauh parekan Cokor I Déwa, Ratu. Aratu. Jaya Prana. Sampun, inggih. Ratu. Pun rauh saking pasar, Ratu. Jani titiang ngrereh parekan druwé. Darah pupuk. Ada. Inggih. Déréng putus pawancanan Cokor I Déwa, Déwa Agung. Jaya Prana mirip prapti. Menawi puniki parekan druwéné I Nyoman Jaya Prana menawi sampun rauh. Nah, Nyoman jani jalan kinkinang tangkil ring Ida Anaké Agung. Jaya Prana nadan sila. Kandang dabdaban silan Nyomané. Diajeng Anaké Agung. Wiréh Nyoman, awak parekan pang da mungil, tandang ketulah dabdabang mah. Nana salugra ring Sang Prabu. Wong sembani nata tingalan wahya diatmika serana sembah ning ulun. Nah. Aratu baktin parekan Cokor I Déwa. Wiakti. Nyoman, ulengang jani baktiné ring Ida Déwa Agung, Aratu. Ledangang wala nugra ring parekan druwé. Nyoman lautang. Lautang. Uning, uning. Ané kénkén tepuk Nyoman. Kéto. Sang Prabu Kidang Anéka. Nah, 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 Nyoman. Dingehang wacanan Ida Déwa Agung. Suba keca ing ling-ling. Suba medas-medasin. Suba. Man, man, Nyoman tundén gelah ka peken, man, man kéngkén. Ada né masuk di keneh Nyoman apa tuara? Orang terang-terang wanda Nyoman leken gelah. Uningang Nyoman, uningang. Da kimud di ajeng anak agung, nguningang ané ada. Ané tepuk Nyoman da nguningang ané tuara ada. Wénten nasi kemawon. Nah, Aratu. Aratu, né sulengang titiang. Wénten asiki, sapunika atur parekan druén Cokor I Déwa. Asiki. Oh, ada becik kéné, masa di kenehné Nyoman kéto ja. Nggih. Men gobané kéngkén. Men Nyoman anak bagus, yén sing ya ngelah kurenan jegég, pang sebanding matikin goban Nyomané gelah sing demen. Nika ja cekek. Jegég kéto anaké apa té? Cekek. Orang jegég cekek. Kekolongan ci kita makerah. Jegég, yén kita jegég gigis, yén cekek, jegég sanget. Wéh. Yén Aratu yang di pegoban. Tidak. Lelep. Anak istri punika ké nyenyep ala ratih. Yén jegég gobané men Nyoman sing man matakon, yén kena ngelah panak itu, Man. Béh, anak nyén to, Man? Anak méméné jenika ora. Ah, nah panak mémén ada juga panak dadong nyén. Cai seliwah gén omong lautang nama kuningan. Kocap pianak gedé Vanessa. Nah, Aratu Dwagung boya ja tios nika kocap okan dané I Gedé Benesa kadi atur parekané I Nyoman. Oh, ada panak Gedé Benesa? Inggih. Man Benesa, nak Benesa liu, Benesa kauh ada, Benesa kaja ada. Man Benesa né cianang tatanang, Man. Saking kangin, kangin di Banjaran Sekar. Nah. Nénten sios saking Banjar Sekar, Ratu. Oh, Benesa kangin di Banjar Sekar, tuh. Bekel druén Cokor I Déwa punika. Ayan kita jani ada né bén ané sebeteng lah. Punapi? I Nyoman anak ya cenik. Mawinan? Nah, ya ngomong sing bisa, jani kéngkén buat ngitung, ah. Nah, pang daya ngeraos, pang ya mana lu? Nah, anak imut, nah. Anak imut, parekané Ratu, anak imut, Ratu. Becikan san suala patra picayang Ratu. Yén sampunika pakayunan Cokor I Déwa, becik kadi atur parekané. Malih titiang ngiringang kayun Cokor I Déwa, jeg nglebugeng sepisan ring surat. Sapunika yén wantah kalugra. Nyemak di kertas mah, toh? Inggih. Inggih, inggih, Ratu. Kandang becika. I Nyoman belog, ada paica. Polpén baca nyemak. Jem polpén. Sampun, Dwagung. Apa sampun sungkap jam lukau roro abang kena dong. Mulukau anak nyemak di kanu di bajué jemak di kuan idona mulukau roro kan sungkap ci. Cia lék-lék enggak raman ci lah ya kan gorokan ci. Bunda? Yang. Jani kertas ada, polpén ada, méja sing ada, main tundun ci, méja, méja ada. Tundun beli jani. Eh, Agung mau titiang memarakan tundun titiang, ban tundun titiang paling lombé nggih. Cokor I Déwa nganggén méja. Aku mapetat kena mama. Nah, jadi Agung murah. Nah. Gelah ké jani ngraos tekéning paman, kéto munyin surat. Bener. Apang sukanya mama nampi. Nah, apang lega ja anaké buka paman nampi. Patut. Pianak mama nénénya. Yo, buka Pianakané tekéning Jayaprana. Jayaprana ané lakar pakanjiang tekéning pianak mamané. Wih. Yan sampunika ucapin kéwala pater larang. Sempurna menawi tuah menika duwi. Nah, jani. Inggih. Nang cai ngenang-ngenang di apa lu ngenang nyuang lu? Itu di mana nih kok? Di mana kéngkén, nak? Di apa nih, piye? Duasana. Duasana di dina apa lu ngenang nyuang lu? Kalau kan ajak ngomong, jani réh kéto suba pakayun Ida Déwa Agung, jani sangkepang baudana rakryan patih dinané cénané luung. Tu ci lén ben sinampi. Eh, betul di syukuran lulut, becik. Penyuangan aluh. Aluh. Ora yén nyuang aluh, ora di kajang renet, kan liu nyaman nak, gitu. Betul, panake. Oh, Ratu Déwa Agung. Gitu. Ten mungguh punika ring cacakan Déwa Agung. Nyén ngrepet munyin panak liu, tane apa, nyak di syukuran lulut. Lulut artinya patuh. Oh, asih. Punika. Kapitu nakajuang. Nah. Ini kapitu lakar juang. Sasih kapitu. Arisang. Muna likur jani. Likur ulin jani. Sampun nepek pisan sasih kapitu. Malih 28. Pamaruman tanda mantri drué Déwa Agung. Apang damang kamangan. Apang do nyén paman kéweh. Inggih. Cacirine coba mungan. Malih né ceciren sampun munggah iriki, napi malih? Sawajane damanyana. Inggih, kijang, inggih. Kijang, laju kijang. Lengeng tulis kati arep ya kacapan. Sakadi mungguh ring pedabdab sampun munggah ring surat, Déwa Agung. I Jayaprana kapica. Ah. Nyoman, ada suba kapica siwala patra dabdabang, Nyoman. Tiang nana, nema pamit. Aduh, kadi parekan Cokor I Déwa mangkin mapamit, tiang taler mapamit, Déwa Agung. Sawat sama. Anak kemanyoman majalan. Manginang lampahipun. Jalan, jalan, jalan. Jelen tetujon Nyomané, majalan ajak bapa, majalan kami, Man, gausang. Tan kacapan. Coba ceritanga unduk Nyomané di jalan, Man. Lautang. Galih prapti dini di Banjaran Sapan. Ajahan. Suba prasida Nyoman ngantek. Nah, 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 dini suba teked di Banjaran Sekar. Dabdabang, Man. Raja Gomag Debanesa. Beduran kangin dané perbekelé. Gedé Banesa sedap melinggih. Sedeng mawah. Ya, dané perbekel dué. Sedap melinggih sambil.